Mwoni nonse, takulandirani pano pa zokamba ya Malawi. Kodi mwamva zomwe DPP yakonza, komanso zomwe DPP ikufuna ikhazikitse nkhani ya mulingo wa maphunziro oyenera pa maudindo osiyanasiyana, udindo wa ukhansala, udindo wa UMP, udindo wa nduna. Taperekani maganizo anu, mulembe ndemanga zanu mu comment section. Tatiye ntionere maganizo a Anamalomba, ndevu za mwayi, komanso akatswiri ndi Amalawi ena anzathu. Iwo watu akunena kuti mulingo oyenera kuti uyikidwe pa maudindo a ukhansala munthutu akhale ndi diploma, ndipo ngati afuna kukhala MP iyetu apezeke kuti ali ndi tsamba lija amati degree, ndipo ngati akufuna kusankhidwa kukhala nduna akhale ndi masters. Members of parliament, let's have a minimum of a degree, because remember, they also want to be a speaker. I mean, how about in donors aboma? My ministers, so let's also have a minimum qualifications for them. So isango khala kuti tikungoyanga nambali imodzi yayi. Chidziko cha tuchi chikwena kuti chikhale ndi anthu ozindikira, right people in right places who push this development. So pamene Americano amachita programu ya kulinji lero pa 12 November. Wakamba tuzochuluka ndi Anamalomba andevu za mwayi komanso akatswiri ena kuti ena video iyi wafikire, komanso kuti ndemanga zanu zifike patali. Tachitani like komanso subscribe. Tatiye tikhalire limodzi. Mpando ndiyo linga chakuti Malawi ikatukuke 2063. DPP manifesto yaende bwino ndalama za boma zikasamalidwe. Timafunitsitsa munthu uyo akakhale wavuti wothekera. Ndiye kuli kwa makhansala aja anokuonetsetsa kuti munthu uyo ali ndi experience 5 years ali nayo, kapena uya yokhala boma ali nayo. Chizungucho kuti amatha kuyankhula, kuti akafika kumeneko anthu akapita kunja azikayankhula. Ndiye zimavutanso mundalepo kani zake ndi anthu imatha kukamba chonchi guideline kupita kumene kuja ndale zimakasintha. Pamakhala anthu ena amagwiritsa ntchito ndalama, amagwiritsa ntchito ndalama, amagwiritsa ntchito zinthu kuti atenge mpando. Zimakhala zosiyazo zinthu zoti ndikunena pano kuti ineyo ndine mneneri wa chipani komanso ndine wa boma, ndimanena chilungamo chokha. Nthawi zina zake timatha kukhala ndi maganizo abwino kuti tachitike maganizo abwino, koma ukapezeka kumene kuja ndi mmene ena ali ndi ndalama, ena panopa mwina umphawi makhansala enawo amangolandira ndalama zija kulandira ndi ukadya ndalama zija ndikavota kwavotera anthu chifukwa cha ndalama. Osati ukavota chifukwa chakuti kuti mena nena achilamanda kuti tikufuna greater good, to achieve greater good. Kuna kuti ngakhale tadya ndalama koma ndikavotabe for greater good, zimenezo ngosachitika. Ndiye mwina mwaje zina zimekanene sindikafotokoze pano, kungofotokoza kuti ife ya DPP chikumbo chathu nchakuti tikatukule dziko lino. Titukuwa bwanji dziko lino ngati anthu amene wakhala maudindo amene alibe kuthekera. Ndezo khazokhazi zikhala tumadandaula dziko lisipita patsogolo. Mwafotokoza momveka bwino Anamalomba. Apa tingopita kwa Shalamanda kenako tilankhule ndatu lankhani athu titseke nthawi yathaba. Mwamva Shalamanda mmene alankhulira Anamalomba. Mwina kupita chitsogolo mawano omaliza ngati dziko tiyende motani, chifukwa tayamikira tonse apa kuti direction imene atenga DPP ndi yabwino. Popita chitsogolo ngati dziko tiyende motani? Mene nanenera mucha kuti this has showed board leadership. Kwa izizi ndizoti anthu timangonong'ona tikamacheza, koma kuti tizibwerese pambalambanda kuna kuti akuluakulu nthawi yakwane kuti tifike pa standards, international standards, you know, if we are to compare, if we are to compete with the rest of the world, yakwana inakwana kalekale tachedwa. And kusinthaku nthawi zambiri tikamabweresa kusintha mavuto amakhalapo, koma mavutowo ndi nkhani kuti ndiyolepheresa zinthu, ndi nkhani kuti tipange solution. And napanga refer ku section 38 kumene imapereka ma minimum requirements. Now section 38 jamutani mukaisuzumie ma minimum requirements nanenaja sakukamba za makhansala okha, akukamba so za members of parliament. They ineyo kupita chitsogolo, I would suggest kuti this conversation must be sustained on many platforms. So tikamakamba za qualification yo sangukambe za makhansala maso tikambe za members of parliament, because onsewa ako ma qualifications. Members of parliament, let's have a minimum of a degree, because remember, they also want to be a speaker. I mean, how about in donors aboma?
ma-ministers iso let's also have a minimum qualifications for them. So isangokhala kuti tikungoyang'ana mbali imodzi yayi. Chidziko chathuchi chikuyenera kuti chikhale ndi anthu ozindikira, right people in right places who push this development. So this is a very good conversation. Komano sometimes imene imangovuta imakhala kuti kodi tikuyambira pati. Mina anenera Chalamanda mwina pena inamva kuwawa atani koma pakuyenera kukhala wina woyambitsa kuti tiyambe this discussion and tiyang'ane ndi zolinga zabwino. Tisayang'ane kuti mwina mwake ufuna kumpweteka wina wake komano kodi cholinga chachikulu ndi chotani. Tikatero tikamalikonda dziko lathuli tikonza zinthu zopweteka zimene zitipase zotsatira zabwino. Chabwino ndathokoza Wanda potimalizira moteromo timadikira pa atolankhani athu kuti tikangolankhulana nawo anamalomba amalizitse. Nde chifukwa cha nthawi apa titero kuti atolankhani athu tiapatsa mphindi zochepa 1 minute ungofunsa funso limodzi kenako anamalomba atseke fuka nthawi yatithereratu. Wadzuka bwanji Fales? Ndadzuka mwino kaiwele mwene. Ndadzuka chifukwa cha nthawi chonde mwamsanga 1 minute tatilankhulire ndi amalawi amene uli nawo. Okay, zikomo kwambiri kuno ndi amalawi mmodzi amene afuna yankhule ndi manga zawo zoyamba amalawi kuti. Ine ndi Waisoni Muluwesi pano pa Nkhatabe Boma. Mwina nkhani mwaimva akunena kuti DPP munthu kuti ayimire umeya akuyenera kuti akhale ndi ma-qualifications kuti mangani zitotani pa nkhani iyi. Chambira ndiyona kuti ndi zabwino kwambiri chifukwa kuti zimathandiza munthu akakhala ndi ma-qualification pa ntchito zimakhala bwino amatha kuganiza moyenerera kupanga zinthu moyenera pa nthawi yake komanso pa malo ake. Ndiye ndikuona kuti ndi zinthu zabwino kwambiri kuti meya azikhala ndi qualification zinthu zabwino imene yakhazikitsidwa ndi boma minimum. Izi zikoza kuti thandiza kwambiri chifukwa kuti sukulu ndiyofunikira and sukulu sitingayipwekeze. Zimakhala bwino munthu ukakhala ndithu ndi qualification even ikapita kufufuza ntchito kwina amayamba ndithu kuti uli qualification yanji and izizi zimathandiza imatithandizira kuti ntchito yathu tigwire bwino ndithu. Zikomo leya amene ndimene ndayezera ndi malawi ngoko kunkhatabe. Ndathokoza kwambiri. Pemphero Malimbo wadzuka bwanji ku Lilongwe? Zikuoneka ngati sali ready Pemphero Malimba kumeneko. Anamalomba timalizireni mwina mawu omaliza ndi otani kuchokera ku chipani cha DPP pa nkhani imene timakambirana tsiku la lero. Ifeyo tingonena kuti tikufuna dziko lino tikulifuna zabwino kwambiri. DPP ndi professor his excellency professor asapita Mutharika abwera kudzabwimikira Malawi kudzakonza dziko lino kuti likhale labwino. Likakhala labwino tsogolo lathu ana athu zidzukulu ana athu zidzakhale zikusangalala mdziko muno. Kachitidwe kathu kambuyomu tisinthe. Kachitidwe kena ndikameneka kamasankhidwe amaudindo magawo osiyanasiyana. Ndiye titero kuti apapa tangokamba za maameya kuliso machairperson amene akusankhidwa makhaso titengereponso mwayi wonena kuti asankhe anthu kuti akathenso kuwunikira bwinobwino ntchito za chuma ntchito za boma. Komanso mwina mwake tiyambe kuyankhula kukambirana kuti kodino ma minimum qualifications zoyenerera pa mpando ngakhale wa president umene mwaona inu ma president okwana 17 pa ballot paper. Zimene zijazo tinakatha ku osaja sangakhale mwaonaso mezi nakhalira ena kungotayikhana nthawi. Ndiye noti yambepo kumayankhulana. These are difficult questions, difficult discussions that we must have. Kuti tiyambepo kuwunikira bwinobwino tikufuna Malawi 121 mwina mwake kutayikhana nthawi tisatatsane nthawi dziko lino takhausauka nthawi yatali tikufuna tichite bwino. Ndiye maudindowa yambepo mmene ndikugwirizanenso ndi mmene mwafotokozera kuti maministala chifukwa cha nthawi Anamalomba malizani. Inetu ndipati ndiyankhule ndimayankhula ndiye ndifokoze kuti amalawi mugwirizana nafe pa chipani cha DPP ndi ndondomeko imeneyi. Zikomo kwambiri. Tikuyamikeni kwa basi kuti nthawi zonse mumakhala pamenepo kulankhula nafe mpulogalamu yakulinji sitikuchitenga chinthu chapafupi yayi. Tathokoza ndipo mwayamba bwino pomapezeka motere mwana Malomba.